ndambiye uru n'urugoni umugore asaba n'igitenge tuza kwanza tuvugane umugore atambikwa n'uwahe je byangana hano shigitenge hano muri iyi nzu nta kigenda umva musabe kwanza kuchira kwanza sivuge oya jisha please mafame icara shaka atayibonetse sheri icara kwanza tuvugane icara tuvugane sheri oya abandi badamu bagenzi banje muka Claude Laure nasigaye yambaye none yarongo wenyine nanje nkene kwambara nk'abandi badamu nkene guhabwa rasipie nk'abandi badamu izo ni shingano ziwawe ariko se sheri wibagiye ko dufise ibibazo by'inzu she tutarari inzu none ibibazo by'inzu shaka ndakurihira inzu rero tibazo shaka kurihira inzu je ndumudamu simini nanje ntungana kuki bavuga ko abantu bakiriranira kuki bavuga ko urugo ni babiri kuki bavuga gutyo sheri bisigura ndakurihira inzu n'umuntu w'umugabo ukamera nk'abandi bagabo ukamera kurondera nawe ukaronka ariko naramubaye waramubaye nege sikumuba sheri ukabandanya umuba umva kubwira muri akanya ni igiti kuje ku mugabo nk'abandi ntaronse igitenge ndakubwiye je ngaha n'imiryango irakorana sishobora no vyemeye sheri umva ndakubwira sivyo sigende umva mubwire sheri umva bebe umva kwanza sivyo wibuka yuko umva yaba wari umugore uzi ubwenge uba waragiye nawe kuraba ko bita ukaza ati mfashe umugabo wawe warandungise kwambonye ko ndishugo ryo munzi wawe ngumizanga warandungise kugira nanje soke nda wagume wanumengo ninasohoka baragutwara umugore rero ntunganyiriza kira kintu kimwe cyose nifunze atari uko nibishoboka nkene kwambara nk'abandi bakenyezi sheri kubishugo nyene n'ubundi uhishugo nyene sivyo izo mpamvu ukunda sheri wanjye sivyo ndanyumviriza tuvugane kwanza sheri tuvyoroshe sivyo ntunganyiriza rero niba bakode bambara sinzi za bambika abagore cya bitenge bizinge nanje nari kure sheri nivyo vyibika birasaza none tumaze gusaza abandi bagomba bishasha iyi modoka yanjye sheri uribuka nikiva hiri none nanje none ukagurisha amapine ubuzima burahinduka gurisha amapine rero ubuzima bubandana nubuza wumva wa mugabo w'inzu ashika sheri ukazovuga ngo toto ubu rero nanazoza hagufata mu mizo sijevyo ntibindaba nzokureka kumigagura ariko umugore wanje higa amafaranga umuntu w'umugabo ushaka mbone napfuye rero ibyo by'amahera y'inzu by'ibiki ibyo ntibindaba ico nkeneye kwambara ibisigaye birakurara kanyana kanje nukiri wa wundi kanyana nawe mbona kera umwe naririmbira ati kanyana kanje ndagukunda ibyo birakuraba najamwe nkayo oye je wasigaye yarandambiye wayandirimbiye kenshi narayumvise nta bindi birebire sheri s'il te plaît tuza bebe tuza ibibazo by'isi birahera iki kibi turimo cya corona sheri imana izobikuraho corona jinete nanje sinje none so abandi bagabo ntibabayeho ntibabesheje abagore aba nitwabaho kimwe sheri abandi bagabo barabayeho babesheje abagore kandi abagore sheri mfizi dufise n'umushitsi mfizi nituzi wariwe wasanga ari wa mugabo warabaye kajyamye n'abaje kwishotse ariko turayasangira tuyasangira nani reka ndabo wariwe ndaje nje nawe tubisubiremo oui oui Monsieur Kio, biti ni sawa. Karibu cyane. Merci. Karibu wapi? Ni morese. Yana mahoro. Ni byiza. Amakuru y'imisi. Ni meza kweli. Karibu. Wala mafani. Amahoro madame. Yego. Sheri unongezwa. Mbona kuna kusaba amafaranga. Karibu cyane. Murakoze. Kwari numva no mbega ko murashana hari kibazo. Oya. Nari kisakora. Urumva twebwe ukuntu tubayeho ngaha. Nyine urabona ko tukiri abantu nyine tutaragira imana ntihateka hari ukuntu nyine twe dukina ibintu kamengo n'ibindi kumbe ni kwiryohera ni kuryoshera nibyo nibyo none muri make urazi ko hari ikibazo wambara ikijyanye n'amafaranga yego kiya kibazo kabisa warakimbajije ariko urukundo nkushira mu rujya mwanya ariko nasiga ndabyiyumvira ko ndavuga nti ko biri kose ntegeza kurondera tukivugane ko neza cyane cyiza cyane nk'umugenzi kandi kabisa ko tukibazo hirya utegeza kumwumviriza bwishirike we none muri make tutabeshanye nk'umuntu w'umugenzi hamwe nkajya amafaranga nk'umuntu yaguha umva wese nkajyana oya je sinzo yatevya je vraiment kubera ko uri umugenzi icyo ni cyambere twarakoranye urabizi uzubwiye mu kibazo gikomeye cyane sinshobora kuyatevya sinshobora jewe nibyo ndashaka numve byango ndabe yuko noki n'imitwe tugakemura icyo kibazo mugabo tukanikiranira ukambwira uti nzoguhamera yawe mu gihe iki n'iki
ko urazi ko ibintu by'amafaranga mutandikiraniye nta jambo muri make. Monsieur Kiyori nje nkaje nk'umuvukanyi wawe ndi umugenzi ndi shuti ndi byose akamera kwiba turandika tubona ziya makuru zanyu z'akazi z'abazungu tuzonona je vraiment amafaranga yawe sinzo yatevya nukuri sishwa kuyatevya kabiri cyo tuvane nko hewa uriyumvira yuko no kwimvira nko kuguha amahera tuzikiraniye kabisa ubizi ko ari ibintu bishobora gutera ingorane mu erega ibintu by'amafaranga yateranye abagenzi n'ibyo utazi franga shanda yanze amafaranga yo umwana w'Imana shanda we rero mbwira twandikiranire dukoresha ikintu cyo kwandikiranira hama ngo amafaranga turabe ko icyo kibazo cyo mu nzira mugabo twandikiranira icyo si kibazo kabisa icyo si kibazo none cyo bibatse ko ari umuntu w'amahera yo mutandikanira je turavuga birumvikana nivyo niyo by'amafaranga biragoye ukereza kwandikiranira akaguha amafaranga nawe ukamwandikira ikivuga nico na madame wanje yavuze nico burya afise rezo kandi nawe afise rezo nivyo vraiment wewe gira procedure ukuntu nyene dushobora kubikora je nta kibazo kabisa urumva jewe nashaka ndaguhe nk'amafaranga ashika nk'ibihumbi nk'amajana abiri ura nawe ukaraba aho yaronde bagiye tora aho yaronde ya Monsieur Kiyori ikibazo nari mfise n'cy'amafaranga 600 nari nabikubwiye urabizi cabi warabimbariye ariko ibyo warabimbariye ariko menye ngo ayo majana abiri nawe uteka imitwe nk'umuntu w'umugabo ukarondera yandagura ukongereza amaboko ari yo de sha imitwe ko ndayiteka misi yose ubona yarahiye imitwe ariko basochama reka ikisi rasa n'ingana ndi mu gusara ntubone my friend ubone urani inzige nisa abana ko ari nziza ariko iyi umwanya ubona bayinkuramo mbo reka ntujye kure kwanza ndagushimira ku kintu ukoze uri umuntu w'umugabo wewe mbwira ukuntu nyine n'ukuri yawe winkorera ubunzana impapuro wandike oya we niba ubyemeye we curaba usanga ku kazi duce twandikiranira hama kive mu nzira muherwe byatwaye mugabo twandikiranira nzi nyine nta kibazo nta kibazo reka tugende unyandikire kabisa ndakwandikire nawe unyandikire dusinyiranire nta kibazo sawa nta kibazo sawa murasigaye kabisa imbunda marembe bagize neza twiyumvira ndaje nyine nabwiza ko ndaje sibyo ndaje turi kumwe bebe sibyo ndaje bebe wanyu sinigiki ntacyo nibagiye sheri amafaranga utayariye nk'umwafura kwanza amafaranga irihe bebe nari gusubira inyuma kubera inkofero reka icyo kujya kuzana amafaranga yacukira na sinyatire sha nk'umwafura jya nagize ubwoba urumva bwo gusinya inkofero irafasha kwikamufura nkajya sinya neza nari inkofero yanje ahiye zana kanda kutsanira karataritse zana bebe ikibazo kirakemutse bebe kirakemutse aho sha mwiza wanje iruka ngutara amafaranga ego cyane Kiyori nicyo Kiyori mushuti wanje kamesha kumba kabatamba bebe ariko na ega sindasa ndaje bebe ndaje mwiza wanje ndagarutse